Ƀah mơ̆ yơh. Alo. Yơh leh. Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla, dua ayŏng adơi gơmơi, Ama Sơn, ñu lĕ dŏ kơ anih Phú Yên anai. Sui laih gơmơi tôm ƀu hmâo ră lĕ lu bruă đơi. Yua anŭn anai gơmơi hmâo tôm glaĭ dua ayŏng adơi gơmơi kiăng laĭ glaĭ kơ ană ƀôn sang ta tui duah tui tơña. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ră anai kơ anai kâo kiăng ih tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta ră anai anŭn kâo kăn thâo lĕ laih. Hiư̆m pă ñu lĕ ta đaŏ laih ta ngă hiam lĕ ană arăng dŏ blah mơ̆. Tui čar Israel anŭn ñu lĕ anai yơh. Čar phŭn Ơi Adai juă tơkai ñu mơ̆n yơh. Hơnai arăng blah mơ̆ ană čô Ơi Adai, pơ ñu lĕ ta đaŏ anai hiư̆m pă ta hmâo tơlơi soh anŭn blah mơ̆, pơ ană pă Việt Nam ta anai lĕ đaŏ yơh, ƀu dưi ngă bruă hơget ôh ñu lĕ kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai hiư̆m pă lĕ. Kơ anai ih ƀuh, pơblang brơi kơ ană ƀôn sang. Snăn drơi ƀuh đăm tơm hră Yakơ. Ñu čih klă kơ drơi laih. Ñu lĕ đaŏ. Drơi mâo bruă mă ôh đaŏ djai. Snăn kơ tơlơi Israel hăng Palestine anai đều đaŏ jih. Ƀiădah ñu blah tơ̆ng ñu mơ̆. Tơdah anŭn đa. Đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai kơ pah pah, Ơi Adai pơkŏn hă, Ơi Adai hmâo sa Ơi Adai đôč ñu đaŏ. Ñu phe ñu đaŏ Ơi Adai Abraham mơ̆ ñu anŭn. Ƀiădah ñu msĕ si ñu ƀu khăp tôn giáo biă, thê biă. Hăng tơdah khăp tôn giáo biă hăng tơdah, hăng tơdah ñu đaŏ sĭt hăng tơdah anŭn ƀu mâo anŭn phung Palestine kơsung kơ ñu anŭn, ñu đaŏ đah anŭn ñu lui hăng tơdah anŭn dŏ ngă. Ƀiădah ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ. Arăng ngă kơ drơi drơi kơdơ̆ng. Hlăm dŭm hră ñu lĕ anŭn đaŏ, drơi đaŏ anŭn čang mâo sa hla kơ, čang mâo sa lŏn čar drơi pô đaŏ. Anai đaŏ sĕ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam đaŏ kơ mngăt ñu lĕ. Đaŏ kơđeh ôh. Ƀiădah ñu nao hmiă hma mơ̆ kơ anai. Hmiă hma mơ̆ anai. Hmiă hma, hmiă mdê mơ̆n, hmiă ia, hmiă djuh mơ̆n. Ngă pơ̆k prŏng sang prŏng mơ̆. Ƀu mơ̆. Tơ kơđeh đôč arăng đaŏ. Yuan pĕ hình thức drơi đaŏ, drơi lĕ đaŏ kơ mngăt. Nhưng thực tế drơi anŭn đaŏ anŭn kơ kơđeh. Drơi đaŏ anŭn kơ kơđeh anŭn, kâo laĭ sa anai mlŏh anŭn ayŏng adơi laĭ tơ̆ng ta jao. Sĭt tơlơi kơđeh. Drơi dŏ hơdip anai, bao nhiêu tồn tại, bao nhiêu dŏ hơdip, bao nhiêu drơi đaŏ anŭn, đaŏ sĭt bao nhiêu čang brơi đaŏ. Truh hrơi drơi djai anŭn, drơi mâo pơtlaih. Tơdah drơi ƀu đaŏ ôh anŭn, ƀu ngă hơdip mă jăk ôh anŭn, drơi mâo pơtlaih ôh sa, ƀiădah dơ̆ng. Hlăm Rôm dêh 3, dêh 3, hlăm jih jang mơnuih soh sơăi, tơl mâo tơlơi kơkuh kơang Ơi Adai ôh. Ƀiădah jih jang, ñu čih hlăm 1 Yôhan dêh 1 lăn 9. Hlơi pô hưn dah tơlơi soh ñu Ơi Adai pô pap brơi. Yơh, mơdah anŭn Êsai kơdrêč 1 lăn 18 anŭn čih. Ñu laĭ tơlơi soh ih jŭ tŭ, ñu tơ̆n, ñu ngă akŏ hrah, akŏ msĕ si mlâo biăp mơ̆. Tơdah drơi anŭn kơhma̱l tơlơi soh. Hlăm jih jang soh sơăi yơh. Tơlơi hơdip drơi anai kơđeh. Tơlơi mngăt dih anŭn ñu pia anŭn. Tơlơi Ơi Adai blŭ drơi ƀu thâo krăl ôh kơ ih lăm dih. Mơdah kơnăk čô drơi hă ñu laĭ mngăt hă. Mơdah mngăt drơi hă. Drơi ka thâo ôh. Hăng tơdah drơi đaŏ kơ mngăt anŭn čang brơi wĭt Ơi Adai anŭn drơi hơdip drơi anŭn ti dlông lŏn anŭn. Năng ngă drơi ngă čang pơ̆k prŏng sang prŏng mơ̆n dih. Năng čang drơi kuan mă hmam dih prŏng mơ̆n dih. Năng čang ta blơi dih dâu dih. Anŭn kâo čang laĭ. Anŭn đaŏ, anŭn đaŏ kâo mĭn đaŏ anŭn msĕ si Yuan pia mù quáng đeh. Mù quáng. Pơ tui pah pah ih dơ̆ng kơ tơlơi anai lĕ ñu lĕ ta đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn tui kơnuk kơna pơtô, kơnuk kơna Yuan hŏ pơtô kơ ană ƀôn sang thâo. Ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh, kơnơ̆ng đaŏ đôč yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ ñu lĕ. Ih mơ̆ ñu laĭ anai. Ñu laĭ tơlơi tơm hră sa ñu laĭ anai. Vâng phục kơ người cầm quyền ñu laĭ. Hră Rôm. Črăn 13. Năm lăn 1. Vâng phục người cầm quyền. Ñu mĭn người cầm quyền anŭn pô brơi, Ơi Adai brơi mơ̆. Ñu djơ̆ ñu mă đaŏ Ơi Adai ôh, ƀiădah ñu ƀuh blŭ Ơi Adai brơi ñu drơi hmư̆ drơi ñu. Nao brơi nao yŭ, nao yŭ, nao ngŏ anŭn črăn ôh. Ñu anŭn msĕ si ră laĭ, msĕ čun mrâo anŭn ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ không được ñu phi, ñu laĭ anŭn, đaŏ Ơi Adai anŭn ñu pia, si đaŏ Ơi Adai, đaŏ, ñu pia anŭn tôn đảng ñu laĭ, đảng trên hết. Ñu laĭ, không được ñu pia anŭn tôn vinh mơdah anai dih anŭn, Chúa trên hết mà đảng trên hết. Anŭn đảng ñu, đảng ñu, thì là Chúa, thì Chúa trên hết. Mọi sự là Chúa trên hết. Nhưng trong đó chúng ta phải hành động. Ta ngă. Pi mô snei. Ti sang ih dih, mơ̆ng sang ih truh sang kâo. Tơdah anŭn kâo dưi nao truh, kâo nao, ƀu dưi nao truh, kâo pơhiăp laĭ Ơi Adai, brơi Ơi Adai anŭn. Msĕ si ti Ukraine, msĕ si ti Israel, Palestine anai. Drơi điện thoại, điện đàm ƀu dưi ôh. Kơ yua dah anai anŭn pơkăt čih. Dưi ôh mơdah anŭn đuaĭ, mơdah điện thoại hư, mơdah čih prăk ƀu dưi nao ôh. Kơ yua dah tơlơi blah ngă. Anŭn drơi kơnơ̆ng wah laĭ Ơi Adai. Dưi. Anŏ dưi drơi dưi ngă anŭn, dưi ngă, dưi ngă anŭn drơi yua Ơi Adai, pi mô snăn. Anai yua anai. Jih jang anŭn yua Ơi Adai sơăi. Msĕ si kơ pôl hơmâo ƀơ̆ng čar Mi đa hĕ phai anŭn lĕ anai. Ñu lĕ jao kơ Ơi Adai ngă anŭn. Anŭn yơh, ayŏng adơi ta kơ ƀuh anŭn đa, arăng laĭ anŭn mô, tôm hăng tơlơi anai, tơlơi dêh dlan anŭn jing Yuan pia mắt bò mới lo làm chuồng. Jih jang bruă anŭn lui Ơi Adai yơh ôh. Ơi Adai ñu lĕ jih jang bruă anŭn brơi Ơi Adai ñu lĕ. Anăk Ơi Adai ñu čih hlăm tơlơi pơmriêng lĕ tơlơi thâo mĭn. Thâo mĭn có nghĩa sự khôn ngoan, nhạy bén. Nhìn về nhìn xa trông rộng, nhìn đến tương lai. Nên tương lai ta phải tính toán. Nhưng mà ñu pia Ơi Adai, Ơi Adai nhưng mà tăng chúng ta phải nỗ lực. Ví dụ hră ta dê brơi UN. Anai ta brơi, lĕ Ơi Adai brơi kơ ta, ƀing ta nỗ lực ngă, Yuan pia nỗ lực. Anŭn kơ. Anai ƀu djơ̆ ôh. Anai hră lĕ anŭn jih jang bruă ta Ơi Adai, pia Ơi Adai. Anai Ơi Adai trả lời ta UN. Ơi Adai ta arăng phỏng vấn Ơi Adai, Ơi Adai trả lời. Tê lĕ Ơi Adai. Yơh mơ̆. Ƀing ta tơm hră Ơi Adai ñu hlăm Kôrintô ñu lĕ, ti ih sang Ơi Adai, hlơi pô pơrai sang Ơi Adai ñu hlăm ti pơrai sang ñu. Ƀu yơh. Anŭn kâo ƀu thâo sang mơ̆ng mơnuih ta anai đaŏ, anŭn đaŏ mơ̆ đĭ kơyar ôh. Yua anŭn kâo ƀuh pah pah ƀiă kơ tơlơi anai, ya, kơ anai. Ta ƀuh anŭn lu ta ruă, pran jua rơngot kơ met wa ană tring ƀuôn sang ta. Kơ ta rơngot lĕ, ta rơngot kơ ñu anŭn ñu đức tin yua mù quáng ĕ. Đức tin yua thụ động. Ƀu hmâo hành động ôh. Anŭn đức tin anŭn ta lĕ ta mĭn lĕ ta mơ̆ tŭ anŭn đưm đă ră hlâo dih arăng truyền, hră truyền, ta lĕ anŭn có chuyện đôč. Kơ tơlơi yơh lĕ pô tha ngă hma. Ñu đaŏ tong ten tăm ĕ hăng Ơi Adai ĕ. Ñu hma ñu lĕ ƀơi guai ia. Ƀơi pul ia. Anŭn yơh tơlơi hmâo sa hrơi anŭn ia lip yơh. Anŭn arăng anŭn lĕ mơ̆ kơ ñu. Ih đuaĭ met ah, ia anai či lip yơh, hma ih pơ̆k ih anai lip yơh, ia bloh ñu. Kâo kơnang Ơi Adai ñu lĕ, kâo đaŏ Ơi Adai. Kâo đaŏ sĭt Ơi Adai yơh ñu lĕ. Đaŏ sĭt. Brư̆. Lĕ ƀu mơ̆ng mă kan, kan tŭ đuaĭ ñu. Ñu kan đuaĭ ñu lĕ kơnang Ơi Adai. Lĕ dơ̆ng brư̆ ia tŭ tơkuai ñu, ñu lĕ kâo kơnang Ơi Adai mơ̆ ia dŏp pih lĕ pơ̆k ñu. Kơnang Ơi Adai ƀuh dêh tơ̆k thăng tơ nao tŭ ñu, ñu kan nao. Lui ñu djai yơh. Tơ ñu djai si ngă. Tui hăng truyền tăng ih lĕ anŭn đa ñu lĕ, ô, Khua Yêsu ñu lĕ. Kâo đaŏ kơ ih, ñu kâo kơnang ih, yua kơ ih ƀu mơtlaih kâo. Hiư̆m pă Khua Yêsu lĕ. Kâo brơi laih, ană čô Ơi Adai, ñu tŭ ih laih ñu lĕ. Blung hlâo arăng brơi ană kan, ană pô mă kan kơ ană tŭ ñu. Ñu kan, ñu lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆. Laih dơ̆ng tal dua dơ̆ng, ƀing đĭ prong tâo dơ̆ng, ñu tŭ kơ ñu. Đĭ anŭn tơ̆k thăng, ñu tŭ ñu kan lĕ mơ̆. Yua anŭn ta lĕ ñu đaŏ mù quáng. Yua Ơi Adai ñu ƀu thâo krăn ôh, Ơi Adai ñu brơi mơnuih dăng mơnuih ră anai. Pơ anăm săp ê anŭn, ih nuk đưm đă ră hlâo, ih tơpĕ klep phŭn dơ̆ng, đe pia. Yuan pia sang thế kỷ anŭn. Ơi Adai ñu hrih laih mơnuih drơi. Si Ơi Adai lĕ. Kâo hrih mơnuih mơsĕ si rup kâo, hlăm ñu čih, klei phŭn dơ̆ng dêh 1, êlan 26, 27. Laih anŭn ñu tal dua anŭn, klei phŭn dơ̆ng tal dua, tức là Yuan pia đoạn 2 câu 7 ñu lĕ anŭn. Ñu mă ƀruih lŏn ñu hrih, laih anŭn jing mơnuih, hrih jing mơnuih. Laih anŭn si ngă mă jing hrih čô mơnê čô kai. Mơ̆ng anŭn čeh jing ling đai. Mơsĕ si arăng dlê câu chuyện Yuan pia kơ klei Sôđôm Gômôrơ. Klei Lôt anai. Si ngă. Klei pơpui kơ dưr Ơi Adai bi rai tơm Sôđôm Gômôrơ anŭn dua thành phố, Sôđôm hăng Gômôrơ anŭn si ngă. Tơm anak mơnê ñu ba, dua tlah tlâo tlâo đôč. Anak ñu, dua čô anak ñu čô ñu đôč. Anŭn đuaĭ nao ƀu dưi ai anŭn ai jing ih Lôt tơm tha laih. Anŭn hơkâo kơ ƀing mơjak anŭn hiam anŭn ƀing anŭn ƀing pling ja ñu tơm. Brơi kâo weh kơ anŏ ñu pia ƀôn đet ñu pia thành phố nhỏ ñu pia thành Xoa ñu lĕ anŭn. Mŭt tơ̆n tŏ anŭn dua mai dê ñu min wĭt min nao si ngă. Tơlơi anai, arăng djai jih lĕ, bi rai jih lĕ. Mơsĕ si ti Palestine anai, tơ anŏ Israel anai. Biết bao nhiêu mơnuih djai anai. Anai, samơ̆ tơmăn ñu tih gah tơnăn lŏ, tar ƀar hŏ djai. Anŭn si ngă. Jing ñu pơmơnăm pơ ama ñu jing đih ama ñu mơčang mơ̆. Ñu lĕ tơbrang brơi mơ̆ djai. Yơh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn anai mă klei anai djŏ sĭt klei Ơi Adai ñu lĕ, klei blah ngă anai kơ jang rơpa. Ñu lĕ mơnuih ngă dăng mơnuih. Mơnuih mơnă, mơnuih ñu pia anŭn hlăm Yêrêmi kơdrêč 10 lăn 9 ñu lĕ anŭn. Lòng người dối trá hơn mọi vật, thật là xấu xa. Klei hưp ham anăk Đêga drơi. Snăn anŭn anăk mơnuih anai ƀuh mơ̆. Blah ngă čang kơ lŏn đôč, mơnă kơ lŏn đôč. Palestine čang mở rộng ñu pia diện tích mơ̆. Pơ anŭn phung Israel čang mă kơdŭn đôč mơ̆. Anŭn dua ñu anŭn či mơ̆ klei ñu mơ̆ xung đột čun lĕ. Snăn mơ̆n adai anŭn tơ đaŏ đôč. Arăng mă hma brơi ư mơ̆. Arăng djai brơi ư mơ̆. Klei đaŏ anŭn đaŏ mù quáng. Klei đaŏ thâo đaŏ. Yua anŭn ta ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ anŭn rŭng yơh. Yua ri kâo tơña hiư̆m pă lĕ miet, hiư̆m pă lĕ ayŏng, kơ tơlơi anai lĕ arăng rŭng mơai lĕ ta hiư̆m pă lĕ. Anŭn ñu tơña. Pơ lĕ ta đaŏ lĕ, ta ngă hiam lĕ tui ƀuh mơ̆ phara tơ ta lăng hơnai kơ Palestine Israel anai. Đaŏ yơh ta ƀuh phŭn Ơi Adai yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ đaŏ, samơ̆ ñu hmâo lu phe phái, lĕ đaŏ anai yơh. Phe phái ñu kơ đaŏ Hồi giáo anai. Mơ̆ng anŭn mơ̆n tơbiă yơh. Hồi giáo hiư̆m pă ñu kơ pô kơ ñu ta kăn thâo lĕ mơ̆n anŭn. Yua ta thâo mơ̆ rơnŭk Yêsu anai, hăng rơnŭk Môis tih. Ñu đaŏ Abraham, ñu đaŏ. Abraham anŭn thâo. Pô hơi yă hiư̆m pă ñu mơ̆ng pă phŭn khañ ñu kơ biă. Ăt mơ̆ hơi yă, hơi yă mơ̆. Ñu thêm thêm biă, ñu plĕ biă. Yua tơ anai nă. Tơlơi đaŏ anai mơsĕ si mblang wĭt mblang Yuan pơ lĕ anŭn. Anăk đe tơlơi đaŏ lĕ gưt lah, đaŏ lah. Có nghĩa là tin. Ƀu mă. Ŏng đaŏ mơ̆ kâo đaŏ. Có nghĩa là gưt mơ̆ kâo gưt. Drơi gưt. Drơi gưt kơ Ơi Adai. Laih anŭn drơi mâo tơlơi khăp. Ƀiă ta pô mơkăn mâo tơlơi khăp, ôh, tĕ mơji drơi anŭn. Drơi chống cự, chống cự čơ. Anŭn yơh. Nă, ƀu mâo anŭn Palestine anŭn. Ñu lĕ anŭn đaŏ ñu djŏ. Ƀiă ta ñu lĕ anŭn phung anai mă sua lŏn ñu, lŏn mĕ ama ñu. Lĕ čô, lĕ čô, čô, lĕ čô anŭn tơlơi anŭn ñu mâo xung đột hai bên anŭn, chuyện xảy ra là chuyện bình thường. Anŭn ơi đăm mĭn ôh, drơi đaŏ lĕ anŭn si ngă, đaŏ lĕ anŭn tơlơi ruă nao mâo tơlơi anŭn mơ̆ Yuan biă lĕ Yuan pia ñu čih mơ̆ đŏm hră. Thương con cho roi cho vọt Yuan lĕ. Tơlơi Yuan tơh anai. Ƀơi hră Ơi Adai mâo mơ̆n. Ñu čang kơ ta, ñu čăm ta. Drơi ta mơsĕ si tơlơi, drơi ƀuh hlơi pô, sa čô mơnuih, Ơi Adai lông dlăng ñu tăm si ngă, brơi mơ̆t mơta ñu anŭn. Saul. Saul anŭn. Brơi mơ̆t mơta ñu. Saul lĕ ta pơdjai ană čô Ơi Adai lu. Anŭn Saul mơ̆t mơta anŭn. Kơ sa lŏ, kơ sa dơ̆ng. Sa dơ̆ng ñu pia anŭn, ñu ruă, ñu dua mơ̆n djai jih, lĕ mâo ba mâo anăk djai jih. Lot. Anŭn Job. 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 Thậm chí mơ̆t mơta ñu dơ̆ng, sat tơ̆ng lông dlăng. Tui ñu tin Ơi Adai mơ̆, cuối cùng si ngă, gấp bội lần Yuan pia. Lu hĭn. Thế gấp bội lần, mơnuih ta ñu lĕ hĭ tăm, tăm mâo anŭn mŏ kâo ƀô̆ biăm ta ơ̆ng jơ̆ng anai ngăn anai, brơi mŏ mơkăn, ƀu djŏ mŏ kâo anai. Nhưng mà Ơi Adai brơi hluh hĭn tơnăn, biăm nơ̆ng ta luč. Nă, gấp bội lần Yuan pia. Anŭn mơ̆ ta đaŏ anai, anŭn tơlơi truh tơ lŏn ala ñu tơlơi sĭt hĭ anai. Tơlơi sĭt si ngă. Tơdah anŭn ti Palestine hăng Israel ñu mâo tơlơi lơnge anŭn, či čang mâo tơlơi lơnge yơh. Tơlơi anŭn. Yua dah anŭn, phŭn Donald Trump ñu kĭ lĕ ñu lĕ anŭn jao kơ, ñu pia Jerusalem kơ Israel. Kơ Israel. Israel. Ƀiădah anŭn ñu lĕ 3 năm đầu thì ñu pia anŭn 7 năm đại nạn anŭn. 3 năm đầu thì xuân sẻ Palestine ư mơ̆n. Cuối cùng ƀu djơ̆ ƀu ư dơ̆ng blah anŭn năm 2001 mơ̆, 2001, 2021 anŭn. Blah lĕ mơ̆ lah. Blah lĕ. Ƀiă, lĕ anŭn anai tiếp tục blah anai. Anai kơ prong. Anai là ñu chắc chắn ñu blah anai Yuan pia anŭn. Có thể ñu dẫn đến, ñu pia anŭn thế chiến thứ ba. Tơlơi thế chiến thứ ba anai kơ ƀuh anŭn lu, kơ tlam anai kơ dlăng lu anai ñu pia anŭn. Nước ñu tham gia, Iran anai tham gia mơ̆n anai. Lĕ thâo krăn lah, keo anai, keo ñu pia tŏ, hla kơ ƀing Ấn Độ, hla kơ anŭn dih, mơ̆n anŭn, tơm lum hĭ ah, Yuan pia. Anŭn tơ anŭn kơnang wah laĭ Ơi Adai, čang brơi. Ơi Adai ñu brơi mâo tơlơi anŭn, Yuan pia sống sót tơ. Tơm brơi tơlơi. Tui ih ƀuh anai anŭn, ayŏng adơi anŭn mơ̆n tơña đa ñu rui lĕ, hơdră yang sat yơh ngă anai. Đa lĕ hơdră Ơi Adai. Hiư̆m pă lĕ ih mĭn anai? Hơdră yang sat. Ñu lĕ hơdră yang sat yơh pơčut brơi blah anai. Nă. Đa lĕ hơdră Ơi Adai. Dah yơh mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai hmâo lĕ hlâo hơdră Ơi Adai ih. Ơi Adai ñu tin, Ơi Adai ñu lĕ yơh. Lĕ hlâo lĕ. Lĕ hlâo lĕ. Lŏn pư̆, anŭn, čư̆ mơgơi, čar anai blah, čar dih, čar dih blah, čar dih. Anŭn tơ ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Pơ đa lĕ anŭn ƀu djơ̆ ôh, hơdră Ơi Adai, hơdră yang sat, anŭn kâo ƀu thâo. Hiư̆m ñu pă ñu phân tích anŭn. Kơnung lĕ anŭn yang sat anai biă mơnuih yang hiam mơ̆n, ñu hưp ham đôč. Ih ƀuh anai kơ mơsĕ si anŭn, ñu sĭt phi, kơ Bahrain hă či biă anŭn. Kơ anŭn trŭn lŏn anŭn. Mơsĕ si plư dŏ ngă sơngă ala anŭn. Thuyền trưởng mơ̆n anŭn yơh. Anŭn ñu anŭn. Lucifer, Lucifer. Lucifer anŭn. Anŭn ƀuh mơ̆. Ñu mơnuih mơ̆ ñu. Kơ lĕ hưp ham. Mơsĕ si Cộng sản Việt Nam anai hĭn mơ̆ lợi dụng chức vụ và quyền hạn xâm chiếm ngă lŏn ala arăng mă arăng đa hối lộ anai dih. Ƀing hối lộ anai ñu yua ñu mâo prăk mơ̆. Đa mă lŏn ala anai. Ñu đe ngă hiam luật pháp kơ. Nhưng mà người thi hành luật pháp anŭn nă. Luật pháp là tốt lành, nhưng mà người thi hành luật pháp. Mơsĕ si Ơi Adai lĕ jăk, ƀiădah mơnuih adai ƀu jăk ôh. Samơ̆. Mơsĕ ñu tĭng leh anăp mơnuih adai anŭn đơ hrơi đĭ kơ prong, bắt đầu ñu kơsing nao, kơsing nao, mơ̆ lĕ kơsing. Lŏn tơi, lŏn tơi Yuan pia anŭn, bắt đầu ñu mâo tơlơi, ñu mâo kơ ñu xung đột yơh. Anŭn tơlơi xung đột anai kơ Yuan ta djŏ tơm hră Ơi Adai. Djŏ yang sat ôh čih. Ơi Adai čih ñu djŏ srăng mâo tơnap tơ mâo tơlơi blah ngă, mâo tơlơi pơ čơ̆ mơgơi tơlơi truh. Ƀiădah čih gao tơlơi anai anŭn ñu pia lŏn mrâo, adai mrâo. Nă, ñu mơ̆. Anŭn drơi ƀuh anai anŭn mơsĕ si tự do tôn giáo, tự do nhân quyền Việt Nam anŭn, drơi ƀuh anŭn đa số arăng lĕ anŭn Việt Nam anai brơi ñu mâo cơ hội ăn năn. Tơdah mâo ăn năn có thể ñu pia anŭn mâo tơlơi truh mơ̆ tồn tại, mâo djơ̆ tồn tại lâu đâu. Djơ̆ ta mông kiăm leh. Ok, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lê, tơ ayŏng adơi kơmơi anai, hăng tơlơi čun, čut anai kơnă ñu ƀing ih, ta ih mâo thâo hluh. Hluh kơmơi ƀơi ta ih tui sem lu ƀuh arăng lĕ, brơi ih bình luận, čih glaĭ kơmơi mơi hmâo mơnit mông mơi tơlơi čun glaĭ. Tơm mơi ƀuh, tơm mơi thâo, tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun brơi tơm anŭn. Jrai New Free hŏk mơak ƀing ih, dŏ lăng kơmơi, lăng kơmơi pơđung anai, bơni abih bang.